Banku Sentrál Timor-Leste ohin lansa relatóriu trimestre daruak nian ba tinan 2026, kona-ba investimentu fundu mina no gás. Tuir relatóriu katak iha trimestre daruak, orsamentu husi investimentu fundu mina no gás aumenta moderadu. Hanesan daudaun ne'e, totál orsamentu husi investimentu fundu mina-rai iha konta hamutuk biliaun 18,43. Enkuantu iha trimestre dahuluk nian, ho totál hamutuk biliaun 18,30 resin. Tuirmai ita akompaña konferénsia de imprensa ne'ebé fó sai husi Banku Sentrál Timor-Leste. Ohin Banku Sentrál lansa tan relatóriu trimestrál fundu mina-rai Timor-Leste nian ba trimestre daruak 2026 nian, ne'ebé termina iha loron 30 fulan Juñu 2026. I relatóriu trimestre ida-ne'e hatudu katak balansu fundu mina-rai hamutuk 18.4 bilhões, kompara ho 18.3 bilhões ba relatóriu anteriór ou relatóriu trimestre primeiru 2026 nian. I reseitas ne'ebé mak durante trimestre ne'e ita simu hamutuk 9 milhões, i rendimentu brutu husi investimentu hamutuk 719,1 milhões, ne'ebé kompostu husi 141,5 milhões husi jurus ou investimentu ne'ebé mak mai husi bonds ou títulus, i no mós dividendu ne'ebé maka mai husi investimentu iha asoens iha merkadu internasionál, no mós 577,6 milhões husi mudansa valór merkadu. Nune'e dezempeñu ou retornu investimentu iha persentajen durante trimestre ne'e hamutuk 4.1%, kompara ho ninia referénsia 3,99%. I fundu mina-rai ne'ebé mak sai husi, ou transfere sai husi fundu mina-rai durante trimestre ne'e hamutuk 603,8 milhões, ne'ebé 600 milhões transfere ba konta Tesouro atu finansia Orsamentu Jerál do Estadu, i 3.8 milhões selu kustu jestaun investimentu. Ho nune'e, dezde estabelesimentu fundu mina-rai ida-ne'e, totál reseitas ne'ebé maka ita simu ou transfere mai Fundu Petrolíferu aproximadamente hamutuk 25.3 bilhões, i totál retornu investimentu iha merkadu finanseiru hamutuk 12.7 bilhões, ho média retornu anuál iha persentajen hamutuk 4.7%, no totál levantamentu hodi finansia Orsamentu Jerál do Estadu hamutuk 19.7 bilhões to'o trimestre ikus. Tendénsia makroekonómiku globál sira ne'ebé maka afeta ita-nia, kontribui ba ita-nia dezempeñu fundu mina-rai iha trimestre segundu 2026 nian. Di'ak, globalmente, kresimentu ekonómiku globál pozitivu, maibé iha de'it nivel moderadu ba trimestre ida-ne'e. Fatores sira ne'ebé maka kontribui ba kresimentu pozitivu ida-ne'e maka, kresimentu pozitivu maibé moderadu ida-ne'e maka, primeiru, presu enerjia ne'ebé nafatin aas, i presaun iha inflasaun, ne'ebé nafatin kontinua no inserteza iha jeopolítika. Tuir dadus resente husi Banku Mundiál, hatudu katak kresimentu ba iha Produtu Internu Brutu ka PIB globál maka tun husi 2,9% iha 2025 ba 2,5 iha 2026. No enkuantu ita haree fali husi dadus seluk husi International Monetary Fund, IMF, fó sai katak inflasaun globál ba tinan ida-ne'e maka 4,4, no ida-ne'e tun husi 3,7, no sei tun ba 3,7 iha 2027. Iha sorin seluk, wainhira ita haree fali ba iha manufatura globál, ida-ne'e hatudu iha nivel ne'ebé espansaun, ho dadus husi JP Morgan Manufacturing PMI hatudu katak taka fulan Juñu ne'e iha nivel 52,2, kompara ho 52,7 iha fulan Maiu. Hanesan ita hatene katak ita-nia investimentu iha pezu ne'ebé boot iha Estadus Unidus Amérika, entaun wainhira ita haree ba iha ekonomia iha Estadus Unidus Amérika hatudu katak PIB reál iha taxa anuál 1,5 ba trimestre daruak ida-ne'e, ida-ne'e tun husi 2,1 iha trimestre dahuluk tinan 2026 nian. Adisionalmente, empregu la'ós agríkola ba iha Estadus Unidus Amérika nian aumenta iha 57 milhões iha taka fulan Juñu nian. No ba iha taxa dezempregu tun ba iha 4,2 iha fulan Juñu husi 4,3 iha fulan Maiu. Wainhira ita haree ba iha inflasaun, ita haree husi core inflation ne'ebé Federal Reserve uza, hatudu katak tun husi 2,9% iha fulan Maiu ba iha 2,6 iha fulan Juñu. Ida-ne'e nafatin aas liu alvu Banku Rezerva Federál Estadus Unidus Amérika nian. No ita haree mós ba iha dadus husi ba PMI manufatura Estadus Unidus Amérika nian, taka fulan Juñu iha nivel espansaun ho 53,3. Haree ba situasaun sira ne'ebé ohin ha'u temi iha leten, entaun Rezerva Federál deside atu mantein nafatin ninia taxa alvu ka Fundu Federál nian iha 3,5 to'o 3,75. Hafoin de sira-nia enkontru ikus iha dia 17 Juñu 2026. Wainhira ita haree fali ba iha zona euro, ekonomia iha zona refere kontinua hatudu frakeza. Hanesan haktuir iha husi Banku Sentrál Europa, sira projeta katak kresimentu ba iha GDP ka PIB reál iha zona refere iha de'it 0,8% iha 2026. Enkuantu sira-nia PMI kompostu sa'e uitoan husi 48,5 iha Maiu ba iha 50 iha fulan Juñu. Haree ba iha taxa dezempregu iha zona refere kontinua estavel iha 6,2%. No ba inflasaun aumenta ba iha 3,2%. Ida-ne'e nafatin aas liu alvu husi Banku Sentrál Europa nian ne'ebé iha 2%. Konsekuentemente, Banku Sentrál Europa hasa'e sira-nia taxa polítika xave tolu iha ne'ebá ba iha pontu de baze 25, ho pontu de baze 25. Wainhira ita haree fali ba iha merkadu Ázia no Ázia Pasífiku, kresimentu iha Ázia no Ázia Pasífiku projeta nafatin iha moderadu, husi 5,5 iha 2025 ba 4,9 iha 2026. Wainhira ita haree espesifikamente ba iha Japaun, iha ne'ebá sira-nia previzaun kresimentu ba tinan 2026 tun ba iha 0,5. No enkuantu sira-nia inflasaun nafatin mantein aas liu alvu Banku Japaun nian, iha 2% nia leten. Enkuantu ita haree ba iha merkadu Austrália, hatudu katak iha sira-nia GDP reál iha 0,3% ba trimestre nian, no 2,5% ba tinan nian. No wainhira ita haree ba iha sira-nia índise PMI kompostu sa'e husi 48,7 iha Maiu ba iha 50,4 iha fulan Juñu. Ho nune'e, Banku Rezerva Federal ka RBA mantein sira-nia taxa osan iha 4,35%, hafoin aumentu pontu baze kumulativu 75 iha inísiu tinan 2026 nian. Di'ak, ikusliu ita haree ba iha tendénsia merkadu iha asoens no iha títulus, ba merkadu asoens, globalmente rejista lukru ne'ebé maka maka'as durante trimestre daruak ida-ne'e. Ida-ne'e suporta primeiru husi rendimentu korporativu ne'ebé reziliente. I segundu, sentimentu investidór ne'ebé komesa di'ak. I terseiru, investimentu ne'ebé kontinua iha teknolojia no artifisiál intelijénsia. Ho nune'e, dadus hatudu katak índise mundiál MSCI fó retornu 13,76 iha termu USD ba trimestre ida-ne'e. No wainhira ita haree ba iha merkadu Estadus Unidus Amérika nia asoens, índise MSCI Estadus Unidus Amérika nian hetan retornu 15,18%. Hanesan ohin ha'u hatete suporta partikularmente husi teknolojia no industriál sira seluk.